Kardom penibelta aljigtha penibelta than pang phi niliputi materon pi aprasi beltan ton pen chipajil midam de aprang pra beltang kung pi aljigtha Occurring lamps atum chipatir piponsi lamps along NFSA ration card kaviatuma phan ake joy pen sangkeron pon Mahamaya VDC Maipu Rakesteron ahin pen corona war pen chipajok thek jia phan tar pang thek poster ketar pon Koila matia dolong ke patang dap jia phan katsa bitung atum adim an kahum ridam beltang kung pi aljupon dada phit puthar beltang ton pen chipajil midam sina Arun Nipaingkora Troxier Nila Kakrepo Mahamaya Constituency VDC Maipura Kesteron Penchipatur Piponsi Mahamaya Constituency Arlodong Mukak Ahiti Bank Denarong Lems Lapen Kapre Malong Tarpang Tek Poster Tarponsi Non-Peer Thialong Ki Jumput Corona War Pen Kaching Right Tek Japan Cherok Tokedo Tek Japan Asai teng pon jasemet bang solong ke jong pon lake re-sanitizer pen char somewhere nangji inghwa dip chikup nangji kedo chepahelo nangji armu chingrum redet nangji lapen kaprek akenang sot akachere nangji son pachini pon bangso asai ke klema long registeron ari sanghuatum charap chetodon News Desk Report News.News Karbi Anglong Nilitum Mahamaya Komusti Nilitum VDC Tim Hoi Lapen Ladak Kacirap Mundol Kejon Akumuti Pen Pasti Labangso Nitum isi awareness program Labangsi Pini Ketengkon Labangso awareness program ke Lapuheno Je Nilitum Pustaring Sikuri Je Mahamaya Jitu Dogmoka Pen Cenglok Mi Asai Hem non pini non la dabang ke dengong lems along lo la silason munit ke daring along si nili tumabang ke la so pustaring puri lo keciri thegi pan la pen beng along la puson pustaring puri lo dogmoka town community office along post office la pente munit ki cinglum bojar alom la puson si nili tum pustaring puri lo si nilai pini labangso ke radapan ke pacini kangtung ilitum labangso COVID-19 corona kiso ilitum cingrai nangji pulutang te ilitum arona teng pen jong si mani pulutang te ilitum labangso kiso cipajok unpo lasi Mahamaya arat lapente Karbi Anglong arat katu kawai pantami nilihin penta cuning di lo je arona teng pen kido kithak cire nang po ano plote labang so kiso ilitum cipajok unpo Lakhain Karapo Nilipe Messi Constituency ke Palo Koila Matia Dolong Kawe Penajok Kedam Tanga Ningkan Koa Nepen Nilip Aratum Kedam Kewang Kisung Cetong Nang Pangso Puthak Katsa Nilip Aro Amai Pu Mehendro Kathar Pen Japon Siari Sanghuatum Pen Adima Klongan Paledamsi Dolong a contractor Alam Khan Pen Cetong Damsi Nonamat ke Patang Dap Japan Chingki Jethan Tekang Laso Porohot SDO Bomulang Sota Cetong Bunsi Kangkir Penajoksi ke Patang Nang Japor Patangun Edat Loputa Alam Khan Pen Nang Pachini Don La pen bokajan pen bang ingkoi an sai ke klem jiatum wan thusi arwe jang jia prang patang popusi Alam Khan pen lamchak nang chipidun Nili pen berta pang dakpon Anilson Rongpar News.News Karbi Anglong Occurring lamps atum chipatir piponsi lamps along NFSA ration card kaviatuma phan ake joy pen sangkeron pon Nomati Constituency MAC Mati Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Rites Inghi Kapingkhat Ponatengsi Arun Nipaingkora Trok Arni Nomati Constituency ke Parlo Occurring lamps along NFSA ration card kaviatuma phan ake joy pen sangkeron pon Laso sangkeron pon along occurring lamps amai phu anil beatum chepatir piponsi occurring lamps under polling station Troxy ang bongpen laso along NFSA ration card kaviatum
Don Paro Sira Trokebra Troxido Lakato Kavi Ration Card Kaviat Mapan Sanglin Krip Ho Ake Choipen Kirona Sai Dengpon. News Desk Report News.News Karbi Anglong. Itum 16 nong nomor tiang kanglong itum diputi sarak ke hai alang hinten itum dap card kedo kami tuhan ini sang pon masih kadang weta ni tum quit protokol ada orang tengpen klaim ponsi ini dap opreng lem slong hatta PS presiden secretary pendanglok atau mungkin cerapen ini dap card kedo kami tuhan sang pon lo masih kadang weta mi laso akeso long pen kacing rai dun peje pag max di thon pen laso sang ken long chingri pet siwang lo masih ini alang li kon churu ni alang li diputi sa tetia sing hi pon athe alang li card kedo ko pon ta tang rat pen padok pe pon ta sang ti pon alang li pan ni tum churu ri pon ni nang tum bangkon phamas dak sang bi pen ni tum kadok ko 167 nos amuni da bang fu pon 200 something ateng lo 167 dolang klang bom lo itum pasar velo PS president secretary pen dang lok itum lem sa member tum sami survey ponsi kadok wi rong ner kep ni arong lapen dak okreng PS angkang long sedu lapen dihol padi PS borongatuli PS lapen hatipura PS left right dihol pani PS left right okreng left right PS pen dang lok 167 card kami Pinia belta la pansi kantong lo 2 meter में कार्डम